Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Италия Рим апарламент апны «Право народов на самоопределение: Абхазия и Большая Европа» конференция акӏвшатӏ. Февраль 15, сквш 59 цӏытӏ йцӏыхъвахуз хӏайсыгӏвчва гвып Афганистан йгӏатырдахищтара. Арат амшква йысквш 80 йыртлапӏатӏ асоциалист нхара афыр Къарча-Черкес Республика акыт млыквырхӏара гӏатгара зму анхагӏвы Кӏьашвауа Даткӏа. Февраль 10 Италия Рим апарламент апны адепутат Маттео Даль-Осса йконференция «Право народов на самоопределение: Абхазия и Большая Европа» акӏвшатӏ. Абхази апсуа-абаза уагӏахъи рыхьызла аконференция апны ажва рымата йгӏачважватӏ Апсны апрезидент Бжания Аслан йгьи адунейла абаза-апсуа конгресс апредседатель Эгьзакь Муса. Бжания Аслан йгӏачважвара апны айсзара атема хъада йгьи ауи Италия апарламент апны йъакӏвшауа Абхазия Республика ахъазла магӏны ду шаму гӏаликӏгӏатӏ. ВААК ахьызла аконференция апны абаза бызшвала дгӏачважватӏ апредседатель Эгьзакь Муса. Пӏатӏу зкву Италия апарламент адепутатква, хвду зму асасчва конференция йалу зымгӏва. Апсуа-абаза уагӏахъа рыхъазла магӏны дудздза зму ари айззара апны сгӏачважвара джвыквсцӏауата зымгӏвагьи сальам нашвасхӏвитӏ. Апсуакви абазакви уагӏахъакӏпӏ. Ауат йгӏарылцӏыз ауагӏа къраль 50 райхӏа рпны йбзазитӏ. Хӏдиаспора рпхьадзара миллион йайхӏапӏ. Сквш 87 дыртата адуней йхӏваджьтӏ хӏреспубликала абаза ахӏбачва рсовет знапӏыцӏата сквшквакӏ йынхаз, хӏуагӏахъа рбзазара ахьчӏврала ауысква джьгарта йалаз, гӏвычӏвгӏвысагӏара ду злаз ахӏбауаса ражв, Леон орден йанкъвгагӏвыз Тебердыкъва Умар Муса йпа. Февраль 10 абаза уагӏахъа рыхъазла йгвасрадзата абзазара далцӏтӏ ажвлара уысынкъвгагӏвчва рсатыр йалапхьадзаз, хвду ззырчпуз ахӏбауаса ражв Тебердыкъва Умар Муса йпа. Умар Муса йпа Къвайдан кыт апны дйытӏ. Пасадзата йаба дихъышвттӏ. Абзазара баргвыраква зыжвгӏвахъаква йгӏарыквсыз ачкӏвын ласдза анхара дацӏагылтӏ. Йынхара мгӏва Тебердыкъва Умар шоферта дангӏалгаз амщтахьла аавтобаза апны йджвыквицӏатӏ. Ауысхара апны бзита тшгӏайырбун, ауагӏа йхӏаль рыквшвун, дтынчын, гӏвычӏвгӏвысагӏара ду йылан. Заманкӏ анахъыцӏ Тебердыкъва Умар унашвачпагӏвта далырхтӏ. Ари йащтагӏайуата 12 сквша руацӏала Къарча-Черкес аоблисполком агараж унашва ахъицӏатӏ, ашварацыгӏвчви апслачвакӏыгӏвчви рыжвлара адигалтӏ. Сквш 23 руацӏала ажвлара дапредседательын. Абаргвыраква дырчвымырхӏауа йуыс дазцӏабыргта дынхун. Джьгарра гӏайырбатӏ ажвлара уысынкъвгара апынгьи. Абаза адгылара гӏаншищтарагьи йанаъазлакӏгьи дхӏылан. Ауи апхъапхъадза йанхӏырша асквш 1989 ахӏан угӏалагата адуней хӏваджьхта зкьа ари зхъвахуз дачпаз ахъа дагьын дгьзгӏамихуазтӏ, дхӏылан. Швабыжта йкъаругьи йахчагьи зхӏваз йанахъйа йалапӏ ара айсра, Абхазия, Грузия райсра гӏаншаз апынгьи, ауи апынгьи швабыжта дацхърагӏатӏ, йзыхвуз чпатӏ. Апсны айсра агӏан йгьи ауи амщтахьла хӏайщчваква йырдирадзыз ацхърагӏара хваквырцӏауата Апсны Республика аунашвачпагӏвчва Тебердыкъва Умар Леон орден гӏайквнадыргатӏ. Асквш 2005 ауи абаза ахӏбачва рсовет дахъадата далырхтӏ. Умар швабыжта дхъацӏа бзийын, дхъацӏа гвапан, гӏвычӏвгӏвысква рпны алыхъ алацӏазынгьи йгьйымамызтӏ. Зымгӏвагьи йарныбжьалун, урышвызтынгьи, къарчазтынгьи, абазазтынгьи, черкесзтынгьи зхӏваз йанахъйа. Йаналгьи йнашх цкьата, йнашх бзита ауи акӏвын дшгӏаупӏрылуз. Зынгьи аса аджьара уцауата йуагӏауата уйбазтын, зынгьи дгьуыгӏвымсуашызтӏ. Ауи ахӏатырла ари Инстаграм апны саргьи санапхьащта швабыжта сгвы йастӏ, йамсуашта йгьаъам, агӏвычӏвгӏвыс бзи, агӏвычӏвгӏвыс хъгӏа данылцӏуа агӏан джьамагӏатлагьи уджьабитӏ. Тебердыкъва Умар абаза уагӏахъа йырхъазымкӏва зны йабадырырныс гӏазыдахӏвыз ауагӏа шабгурквква швабыж дыцӏалтӏ. Ауат зымгӏва рыхъазла ауи зкърар багъьаз, зуагӏахъа йырпатриот дуз, зажвахъв азырбауата йызшӏацӏгӏвыз ахӏба уасаражвта, абаза хъацӏата акӏвпӏ рхъмаштылра дшагӏалахуш. Аджьба Кьанжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Февраль 15, сквш 39 йцӏыхъвахуз хӏайсыгӏвчва гвып Афганистан йгӏатыртӏ ахищтара. 10 сквша руацӏала йкӏвшуз айсра хӏайсыгӏвчва рыхъазла ари атшын йалгатӏ. Зъара лахьыйа ари айсра йпнатшыз, зъара гӏуда ныкъва-дыкъвата йачпаз. Афганистан айсра зыла йыцыз хӏкъральла айсыгӏвчва рпхьадзара миллион бжакӏ йнадзитӏ. Ауат йрыуата 1200 Къарча-Черкес йауапӏ. Февраль 15 хӏкъральла Афганистан айсра алгъачӏ зыла йыцыз айсыгӏвчва рымш дырхьапӏатӏ. Ансисквша йапшта агӏваша хъацӏара гӏазырбауата, агӏвыма къраль апны амамыр гӏахчара йазабакӏта йгӏахъынхӏвыхыз рынбжьагӏвчва гӏаргвалашвахуата Черкес къала йтагылу ачвахъабага син ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Хӏреспубликала 1200 айсра йпшцӏалтӏ. Ауат йрыуата абаза уагӏахъа йырпачвата 140 хъацӏара гӏадырбауата йайсытӏ. Ауи айсра апны абаза чкӏвынчвата 120 райхӏа цатӏ. Ауаса ауат йрыуата 10-гӏвы гьгӏацампахтӏ абаза чкӏвынчвата. Хӏкытгьи абар гӏвыджь гьгӏацампахтӏ, ауат дрыуапӏ Гирбов Роман хӏва йыпхьитӏ, хӏара Ромапӏ, Ромик хӏхӏвун. Йапш саби тынч дгьаъамызтӏ, йшвасхӏвапӏ, ауи йыхьызла ари аурамбжьара ахьыз ахьырцӏатӏ. Гвасрата йазыгӏбауата гӏвыджьгьи ауаъа йалацтӏ: Каюмов Руслани Агырба Роми. Ауи акӏвымкӏва уахьауата ачкӏвынчваква Аллахӏ йшквыр йгӏацапахтӏ, йгӏайхтӏ, ауаса щардагӏвгьи йрылцӏхьатӏ. Саргьи скласс йауата гӏвычкӏвынчва айсра йаъан, айсрадзата йазызбитӏ ауи Афганистан: Кӏьыщмахва Альберти Къраль Мурати. Ауат ангӏайх асхъангьи абараъа аурам апны хӏгылата тшазхӏкӏкӏын, ашкол шабгу ауат хӏырпшӏалуа, ркартквагьи ахъагьи рыцахъахӏхуа, йырбаз, йырдатшаз ауатгьи дукӏ хабар гьырхӏвум, рылацква гӏахъгылитӏ йшчкӏвынчвугьи йнапшыгӏапшгвыщитӏ. Рыла йыццаз ауи зымгӏва ауи гӏауархӏвума, руацӏа йтшаз ауи гӏауархӏвума? Закӏы араса ршӏахъаквала йыгӏбуз акӏвын йгӏадыруаз. Афганистан ухӏвазтын ргвы шгӏалалуз, Афганистан ухӏвазтын ршӏахъаква шдатшахуз, йчкӏвынчвата йсабита ауи ахӏатлара йгӏацӏцӏтӏ ауат. Зъара лахьыйа Афганистан апны йакӏвшуз айсра йамхънапсаз, зъара гӏвуда збзазара псахыз. Абаза чкӏвынчвата ауи айсра жвгӏвы алацтӏ, заджвы щта дъадыдзтӏ. Ауат рщардагӏв абзазара хъгӏара зымдырс чкӏвынчва йдзан. Агырба Роман 18 сквша дыртата къвырльыкъвхара дызшӏырттӏ. Афганистан Республика асквш 1985 дталтӏ, Кандагар аргванква къвырльыкъв йхун. Рома рыцхӏа са дсыцгӏадзынгылтӏ, йгьи хӏазаъадзата ауаса хӏкыт хӏурам ахъа апны дыбзазаквщун. Йсквш 20 дазынамдзаскӏва дгӏаргхтӏ, айсра даладзын. Адуней хъвашауа дсхӏщун акыт шабгу, арат хӏшалкӏынта ауи асаби, ара хӏгвы кӏыдшвтуанта, дсабигвщан, дчӏва дсабимкӏва. Октябрь 15 дгӏадрийан, асквш 1966-хауа. Йысквш 20 днамдзаскӏва мшкӏыла адгьыл аквичӏвара дгӏахӏтхтӏ. 7 октябрь даладзгвщан, ауаъа дгӏатыргата дгӏайхынцӏкӏьаракӏ, октябрь 14 абауаса адгьыл аквичӏвара дарттӏ. Данцуз асхъан йъахӏльычвагьи акӏьа дукӏгьи зымгӏва шабгу днахӏдастӏ. Уарад йхӏвауа, ари дкӏвашауа, Зымгӏва тшхӏыкӏвйашауа, зымгӏва шабгу бзи хӏибауа йхӏвауамцаракӏ аурам ахъа апны хӏйызпшуа хӏгылата ащымта авоенкомат даквчӏвата автобус дгӏайтӏ, йгӏашӏастӏ, ауаъа аурам ахъа апынгьи хӏгӏахӏвытӏ, хӏдынумца, хӏйайгвыргъьумца айсра дхӏщтигвщатӏ. Йыздыруазда дгӏацампахуашта, йыздыргвщузда ауатква гӏаншушта. Роман йгӏайхра надзарныс ахъазла заман мачӏкӏ ахӏа гьатахъыхмызтӏ. Ауи ансимшы амшква йчӏвагъвун, йыштацри дшгӏайхуа йыла йгӏацӏажьуа асуратква йгӏвуан, бзидздза йбуз йан ауысаква лзалайцӏун. Ауаса ачкӏвын йылахь йызнарыхӏазыруаз датшан. Роман октябрь 7 адушманква рхы дзыгӏацымхауата дщхатӏ. Йгьи хьтата ауи асквш чвгьата ласыта йхьтахатӏ, сгьи йхъагьи гӏасуазшва ауаса йаъата йан Щауальапӏ лыхьыз, йаба Наурызби йыхьыз. Щауальапӏ пхызта йылбатӏ лпа дхвыта, дхвыта зджьара дщтӏата пхызта йанылбагӏан, ага пхызгьи рбитӏ, бгвы закӏгьи гӏанабымрыгын, зымгӏвагьи лархӏвыз акӏвпӏ Щауальа, бгвакъвпа йтта араса, араса, ауи йгӏайхрагьи щардагьи йгьатахъыхым, ауаса йызбазтын ауаса йгьаъам, лхӏван. Ан лгвы, йшпасхӏвара, зымгӏвагьи адыруазапӏ. Тшадылгалын ауи Москва дджвыквылтӏ. Москва дджвыквылын, Москва днадзан, Министерство обороны дшаъазымцара ауаъа данцагӏан, дазцӏгӏатӏ: ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, абараса пхызта йызбан сгӏайтӏ анырхӏван, швабыжта йджьарщатӏ ауи апны. Ауаса заджвгьи йгьизымхӏватӏ ауи лпа дщхьата дшгӏаргхыз араъа апны. Ауи ауыла дгӏаджвыквылхын ласыта бцах, бпа ауыла дбызпшуаштӏ, ауыла днаджвыквылхтӏ рхӏван, ауаса лгвы лнапӏыцӏакӏта, сидрума, лара йшылхӏвахуала апоезд дъадзгӏайхуаз ауаса дчӏвыуата дгӏайхтӏ. Агрба Роман йылахь йахъазымкӏва йцриква рылахьквагьи птшхатӏ. Лпа йпхыцӏахаз агвыргӏва дзыгӏахъымшвалуата Роман йан Щауальагьи дукӏ йнамихуата адуней йылхӏваджьтӏ. Псыжв кыт дауата Афганистан даладзтӏ Каюмов Руслан Мухӏарби йпагьи. Руслан Мухӏарби йпа айсра асквш 1981 йгӏашӏарышвта далан. Амаджахедкви йари ранйараква агӏан швара йымдыруата драпшӏагылуан. Асквш 1982 йымгӏвайсуаз амашинаква рсатыр далата дызквчӏваз амашина гӏагӏвжван чвгьата дхвхатӏ. Йадзаз ахвырта чвгьаква дгьгӏархъымшвалтӏ, абзазара далцӏтӏ. Йгӏайырбаз ахъацӏара ахъазла адуней дыквхымкӏва Айачӏва къапщ орден йгьи «За боевые заслуги» медаль гӏайквнадыргахтӏ. Каюмов Руслан рыцхӏагьи арса чкӏвын тынчта, йхъацӏара гӏайырбауата, ауыгьи Афганистан апны дъаныз дчкӏвындзата ауыгьи даладзын дгӏаргхтӏ, кытла дыцӏарцӏатӏ, кытла днардастӏ. Йсабита ауаса айсра йцатагьи йаладзта йангӏаргхрагьи ауи акыт рпны арса гвыргӏвата, мшы хъващыта акӏвпӏ йшазубауа. Арахьарат ачкӏвынчваква йгӏайхызгьи рхъацӏара гӏадырбатӏ, адуней орденызтынгьи медалызтынгьи йгӏарыртатӏ ауат шабгугьи. Уашӏамсуата угӏарыквчважвушта йчкӏвынчвапӏ. Арат агӏвычкӏвынчва рыхьызква Псыжв кыт атурых анцӏрала йангӏвылагӏхатӏ, гӏвурамкӏ ауат рыхьызква нкъвыргитӏ. Асквш 2005-хауа администрациягьи, Совет ветерановгьи, акыт абзазагӏвчвагьи айззара апны йщаквдыргылтӏ ари аурамбжьараква афырква рыхьызква ахьырцӏарныс. Абышта айсра йаладзыз йткъвымызтынгьи, заджвы-заджв хьзызтынгьи йанахьырцӏуз, абари Афганистан йаладзызгьи, уацӏыхъван Мухӏарби Джандубаев аграница апны йырщыта йгӏаргхыз ачкӏвынгьи, ауат рыхьызгьи аурамбжьараква йахьырцӏарныс йщаквдыргылтӏ. Афган абыхъвкви апхъартшахъви гӏамыздаз асолдатква рхабарква бзита уахьанаргӏвазитӏ ауи айсра зыла йыцсыз Къарча-Черкес Республика акытмылквырхӏара аминистрра аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Нармухӏаджыр Чагӏабан йпа ймурад йцхърагӏарали къвылфарда уыс дыздынхалта йгӏацӏцӏыз акнига. Йахьчӏвала ауат гьырхъмаштылтӏ йгьи гьырхъаштылуам, йауа ухӏварыквын хӏара хӏкультура тдзы апны ауи амшла йанакӏвызлакӏгьи кӏара рзырчпитӏ Афган йайскваз ачкӏвынчваква рыхъаз. Ауи ачкӏвынчваква йырзырчпаз акӏвымкӏвагьи дара ауи Афган йайсыз ачкӏвынчваква руарадква рхӏвитӏ, йгӏаргвалашвахква рхӏвитӏ, йанйитӏ, йабабитӏ, йайчважвитӏ. Уахьчӏвала абар ари акнига бзидздза гӏацӏищттӏ Нырра Мухӏаджыр Чагӏбан йпа главата йынхуз, араъа редакторта хъадата йалаз Къвылргӏа Фырдаус Кьазибан йпхӏа лакӏвпӏ. Швабыжта чвахъабага книга бзита йгӏацӏцӏтӏ ари. Ари апны зымгӏва дасузлакӏгьи асабиква ауи йцакваз рбзазаща йангӏадри, йшбзазаз, йъарщыз, йшщхаз аныпӏ. Уахьчӏвала йызнымкӏва зцӏгӏаракӏ быжьдыргитӏ: йатахъызма йара ари айсра? Аджьауапква гьапшым. Азджьакӏ ммо рхӏвитӏ, азджьакӏ хӏайсыгӏвчва дгӏамдакӏва амаль гьаъамызтӏйа. Ауаса йбергьльу закӏыпӏ: Афган айсра йпшцӏалра атахъхаз, абзазара пшдзара зылазхӏварныс йамхадзаз ачкӏвынчва рборч рзырхъйатӏ. Рахъа йамайгьдзауата, хъацӏара рылата йгӏарызхъарцӏыз ауыс надырдзатӏ. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуштӏ. В городе Черкесск пройдёт белорусская распродажа. Обувь, куртки, пуховики из натуральной кожи. Скидки до 70%. С 16 по 20 февраля. Центр развития предпринимательства. Улица Горького, 8. Модные диваны по комфортной цене «Ангажемент». Собственное конструкторское бюро, сотрудничество с европейскими мебельными ателье, прямые поставки современных тканей и материалов. Создаём трендовые диваны высокого качества. Мебель, интерьерные решения. «Ангажемент». Рады видеть вас в наших фирменных салонах. Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Катаракта сама не пройдёт. Для её лечения необходимо обратиться за помощью к врачу. Не рискуйте. Обратитесь в клинику 3Z. Хирурги мирового уровня помогут вам избавиться от катаракты за один день. Клиника 3Z. Звоните 8 800 533 90 82. Боль – это не самый лучший спутник жизни. Можно и нужно жить без боли. Специалисты клиники Елены Малышевой в Ставрополе знают, как вам помочь. Не стесняйтесь, не ждите, не терпите. Приходите, и эти специалисты вам помогут. Жить без боли – это счастье. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения: ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Февраль 15 йысквш 80 йыртлапӏатӏ асоциалист нхара афыр Къарча-Черкес Республика акытымлквырхӏара апны хӏатгара зму анхагӏвы Кӏьашвауа Даткӏа Къара йпа. Ари атшын Кӏьашвауа Даткӏа йайхӏвахӏвырныс йгӏайтӏ Абаза муниципал район аунашвачпагӏвчва, Псыжв кыт гӏанаршара хъада, аъахӏыльчва, агӏвзачва. Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид йыхьызла Даткӏа Къара йпа дйайхӏвахӏвтӏ Абаза район администрация ахъада Кӏвышдза Руслан. Кӏьашвауа Даткӏа Къарча-Черкес Республикала хвы зму ауагӏаква дрыуазаджвыпӏ. Йынхара бзазара шабгу бзидздза йбуз акытымлквырхӏара йазынайырхатӏ. Ауи атшауацӏнарыхра ймачӏым къару гӏадицӏатӏ. Йцри хьагӏакв йазйымаз абзибара, къару абгала йынхара адгьыл рхарджьра апны адахӏвра дуква дырзынадырдзатӏ. Амайчра нхари айрышри йрыццауатагьи йгӏвычӏвгӏвысагӏарагьи йгвы ахътӏырагьи гӏайырбун. Ущтахьла упшыхта убзазара тӏакӏв араса йналыухала уцӏахрыгӏан, ушгӏабзазаз мгӏвата йгӏамудаз уахьчӏвамшла уазыразта уаъума? Йахьчӏва са сшцаз апшта, ауи апш уыс уагӏапсара атахъыпӏ. Ауи апш уыс къару ду атахъыпӏ. Рыцхӏадзата сгӏадзынгылтӏ, джьыбата хӏгӏадзынгылтӏ, ахьта йхъашвтуш акӏвпӏ. Ауи азаман, ауи айсра амщтахьгьи, айсра шаъаз, щта 42-й год, айсра жвджвахӏ йцун ара апны акыт. Ачкӏвынчваква са йгьсхъазымызтӏ, ауаса рыцхӏата йгӏадзынгылкваз. Амгъа хӏышвымкӏва, хӏкӏатӏамазта. Ауаса шаъазгьи, хӏшкӏатӏамазгьи хӏтагъвзыруан агъны. Хӏгъвзыруан, йджьасщитӏ ужвгӏандзара араса згъвата хӏшныкъвуа. Рызкъыла хӏгвы гьымшӏатӏ, рызкъыла хӏгьнамхъатӏ, пхарала хӏгьнамхъатӏ. Былчӏвыла апещква пхаша, пхата гьымцатӏ ауаса. Ага ауаса йаъазтынгьи хӏгвы гьымдзтӏ, хӏгвы гькъамшватӏ. Багъьата хӏгва, багъьата хӏгӏадзынгылтӏ. Сычкӏвынчваква, ачкӏвынчваква зымгӏва, сынбжьагъвчваква зымгӏвагьи акӏвын хӏшаъаз. Ну, ауи азаман аджьгьи къвльайта йбзазун. Ну, са сапшкваз рыцхӏата йгӏадзынгылквазгьи щарда уаъан апшта. Ага ауаса йаъазтынгьи йхӏлъачӏвыз хӏчпатӏ, йхӏлъачӏвыз хӏхатӏ. Щта, Кӏьашвауа Даткӏа гӏапсара щарда йгӏарылсыз дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Ауи асквш 1942 февраль 15 Псыжв кыт апны дйытӏ. 13 сквша хӏадыр тамкӏва анхара дацӏагылтӏ. 1951-хауа асквш аколхоз апны дынхауа далагатӏ. Рахвырхӏара ауыс бзита тшахьазыргӏвазаз, зуыс абгата йназырдзуз, абаргвыраква йырчвымшвуз Даткӏа анхара ахв дшӏадзата йгӏайгвынгӏвытӏ. Даткӏа йтшынланхара уахъынла апхьара гьацйырцун. Кӏьашвауа Даткӏа аркъвыльыкъвхра дангӏахъынхӏвых Кубань колхоз апынгьи, Абазинский СПК ангӏаншагьи, Урожай СПК апынгьи дынхатӏ. Анхара абгата тшазтыз Даткӏа йтгӏачва, йсабиква ауи апш дгьрымбузтӏ. Аунагӏва уысквагьи саби гӏадзныргылрагьи зыхъвда йхъаз йхъапщыла лакӏвын. Хӏанхъвыцыз ауаса дгьхӏымбузтӏ, дгӏабарныс хӏтахъын, дгӏахӏгвалашвун. Ауи дгӏайхын цкӏьара агангьи сизпшуан. Ауи бзи йбун санипырахуаз, йамгӏаква гӏайхъысхуан, са йыздырума, сейгвыргъьан йбжьы саквчӏвагьи тӏакӏв хабарыжвквакӏ йасхӏвун, хотя дгӏапсан, ауатквагьи уысамызтӏ, йгвапан. Уахьчӏвала ара йымшла баба йзыбтахъйа? Йзыстахъу згӏва дарапӏ. Апхъала йгылу згӏва дарапӏта, дагвгьи дчмазагӏвын ари асквш йцаз шабгу хӏгвы къвйырпытӏ. Ну, йа Аллахӏ дызгӏвадаз, йа Аллахӏ щарда дхӏрымалаз, хӏхъа йыла духитӏ, ужвыгьи зны йсхӏвапӏта, хӏизыразпӏ, йаргьи дхӏзыразызтӏ. Кӏьашвауа Даткӏа Кӏара йпа нхарала йгӏатгараква гӏарпхьадзауата асквш 1971 агӏан Знак почёта йгьи асквш 1983 агӏан Трудового Красного Знамени орденква гӏайквнадыргатӏ. Къарча-Черкесла йызнымкӏва ддепутатта далырхтӏ. Асквш 1984 йгӏашӏарышвта 89-дза Кӏьашвауа Даткӏа СССР Аверховна Совет дадепутатын, йанакӏвызлакӏгьи ажвлара уысква джьгарта дрылан. Анхара афыр Кӏьашвауа Даткӏа дыззынадзаз йгӏатгараква, йуасаражвра абанпара щарда швапхата йырзалуаштӏ. Акыт млыквырхӏара йалу, адгьыл рхарджьра абзибагӏвчва щардагӏвы аргвышхуштӏ, мгӏва рнатуаштӏ. Хуна Фатима, Ламхъва Альбина, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Февраль йхпахауа амш Россия акъральыгӏва телеканал «Культура» апрограмма «Россия сара сбзибара» апкъ йтата абаза хӏальыуа агьама йгӏаквчважвуз агӏвыра гӏарттӏ. Апрограмма дафырхъадан «Алашара» жвлара адкӏылара апны атгӏачви асабикви рхъвшара аунашвачпагӏв, абаза пхӏвысква рсовет анхара акоординатор Джьмакъвыл Нателла. Йшбергьльу апшта, цӏыпх абазаква хӏцаскви хӏмацӏаури йгӏаквчважвауата «Алашара» жвлара адкӏылара апны йгӏаныршу абаза пхӏвысква рыдкӏылара рбзирала цвидеороликкӏ ахъырхтӏ. Авидеороликква рахъыхра ауи апхъала йгӏатыргаз агрант «Абзыльхвагӏа шӏаква абаза цӏасква йазыбжьара» апкъ йтата йдырхъйатӏ. Абаза уагӏахъа рцӏаскви ркультури уабазырдыруа, хӏрызкъылацква рмацӏаура уазызбжьауа авидеороликква ауагӏа зынла ргвы йнадзатӏ. Ауат абаза уагӏахъа йырхъазымкӏва арахьарат ауагӏахъаквагьи йрымаджьащахъвахатӏ. Араса Россия акъральыгӏва телеканал «Культура»-ла йцауа апрограмма «Россия сара сбзибара» апродюсер абазаква цӏаста йхӏымаз, ауат шаъаз, уахьчӏвала хӏбзазара апны йшгӏахӏрысабапуа йгӏаквчважварныс «Алашара» жвлара адкӏылара тшгӏарзынадырхатӏ. Ауи шцаз, урышла йсхӏвапӏта, продюсер программы «Сара сбзибара. Россия» Марина Петронянц хӏстраничка «Алашара» апны дапшлитӏ, лара йылхӏватӏ, ауи щарда хӏаквчважватӏ лари сари йанхӏхъазыз. Швабыж уыс ду счпитӏ, лхӏватӏ, араса цӏолата, гвыбзыгъата швгӏаквчважватӏ, даже хӏлырхъыччатӏ ауысла. Са саъазшва ауаъа йшстахъыз апшта йахъышвхтӏ, лхӏватӏ. И йылгвапхадзан йшахъыхӏхыз, и ауыла «Алашара» хӏруководство рпны йгӏастӏ. Араса араса ауи ацӏасква роликква йгӏахъышвхкваз рыхъазла тӏакӏв хӏгӏаквчважварныс апередача апны хӏтахъын. Ауи щта Мурат Муков йгӏасайхӏвын, и ауаса сцатӏ. Апрограмма зырцауа Пьер де Борше йымаджьащахъвадзата абазаква рпны атыцнадылра шакӏвыргашауа атема даквгӏашӏастӏ. Ахӏальыуа хъылпа магӏныта йаму Нателла лпны йгӏаййырдыртӏ. Ари ахъазымкӏва айчважвара уацӏала ужвыгьи хӏцӏасква рыуа бзидздза йалачважватӏ. Йрымаджьащахъвахаз ауи агвлачваква йшащтаныкъвауа, хайыркӏ аъазтын, джьабагӏакӏ аъазтын, агвлачваква йшатахъу апшта йынкъвыргауа ахабзаква, ауи цӏолата хӏаквчважватӏ. Ауи швабыж йрымаджьащахъвата, ауи рахӏа бзи хӏалачважватӏ. Джьмакъвыл Нателла йшгӏалылкӏгӏауа, апрограмма гӏацӏцӏта ауагӏа анапшы, хӏкультури хӏцӏаскви хӏхабзакви рынкъвгаща рыцӏа цӏолата тшахьазыргӏвазара зтахъыз щардагӏвы рзгӏасхтӏ. Авидеогӏвыраква рахъыхрала анхараква арыла йгьгӏашӏасуам. Ужвы «Алашара» жвлара адкӏылара апны йгӏаныршу апхӏвысква рсовет апхъазаман хӏцӏаскви хӏхабзакви рыпкъ йтата абаза тыцнадылраква шакӏвшуз йырзынархазлуш афильм ахъырхуаштӏ. Аджьбакь Анжела, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ари хӏнатра алхӏыргитӏ, ауаса хъвлапны асахӏат 17-и 15 дакъикъакӏи рпны хӏэфир ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Хвана Фатима бзила швасхӏвитӏ, ахабар бзиква швыгымхатӏ. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхара 7 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх 2 градускӏ. Апшаласра секундкӏ ауацӏала метракӏ, 4 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 8 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 2 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апшаласыра 2 метракӏ, 3 метракӏ йнадзуштӏ. амш бзи йслуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхъара 3 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ, 3 метракӏ йнадзуштӏ.